Yn ymder dyffrynnoedd Eryri, mae bwthyn dan fillti thangau. Cys di chi a fi. A dyma fydd cartref i'n 7 pechadur yma penwythnos wrth iddynt geisio darganfod pwy yw'r pechadur eitha a pwy sydd rhy sanctaidd o bell i fod ar y rhaglen. Ar ôl i'r 7 pechadur ymgartrefu, roedd rhaid cyflawni y sialens gyntaf a darganfod pwy fydd yn cael gwisgo y gadwyn barisrwydd ac felly gam yn agosach at y wobr gydd. Buan iawn aeth cyfeillgarwch drwy'r ffenast a'r ochr dywyll o'r 7 pechadur yn dod i'r amlwg. Ac yn fuddigol ym Mhyrdan oedd Sarah Manchip, sydd felly ar hyn o bryd ar y blaen. So, ti'n rhaid Guys. Diolch mewn! Oglyn. Oglyn. Mes. Beth gen ti ni heddiw? O, mae'n plac newydd. Diolch. WD ffortia drws nad oes? Bolgarwch. Gobeithio eich bod chi'n teimlo'n llwglyd. Tu hwnt i drws Pyrdan, mae yna bentwr o fwyd yn aros i chi. Y cyntaf i orffen y cyfan fydd yn ennill. Pwy sydd ar ystumog cryfa a phwy fydd yn mynd at tlws y bolgi? Guys, fi ar slim mewn. Cariad mawr glyn. Kiss, glyn. Mae'n meddwl lle fi gallu neud yna, gan bod fi'n pizza. Ond, meddwl amdano fe nawr, a dy fe mynd bod pethau neis. Fe mynd bod fel bush took a trail a cael fel kangaroo ball. Guys, fi'n bita yn Cymru, so bydd fi'n siŵr. Beth ti'n rhoi kangaroo ball? Absolutely swallow ball. Ond na i ddarllen y pensel gyntaf i fe mas. Mae'n bod yn unigol te. Yn gyntaf i fynd i'r sialens yw... Yasmin! Ia wir, y sialens nesaf di darganfod pwy sydd fwyaf eog o Bolgarwch. Yr enillydd fydd yr un i orffan y cracer, cacan gwstad, melon, wedyn o gaws glas, pot o fians a threiffil gyfa yn yr amser byra. Y cracer yn gyntaf felly, a pawb i weld yn ddigon bodlon. Heblaw am Sarah sy'n stryglo'n barod. Matthew, y munchy boy, yn fflio mynd! Nw'n gallu bita'n gwybod. Ond y lleill yn dal i fyny ac yn mwynhau'r gacan gwstad. Yn afiach. Fi ddim mewn fi'n really fussy, ond falle edrych ar ôl beth o'n i goffi bita, o'n eitha fussy. Fi ddim yn licio pysgod, thank God oedd ddim pysgod na, ond fi'n casau caws. A'r pizza, pan mae di toddi, fi'n gallu neud e. Mae'n just fel jelly gross, fel custards fel... Dwi'n meddwl bod yna neb arall gallu bita mor gymaint o fi, a illa bita mor fast o fi, a dwi'n meddwl bod nhw'n gyd eitha... small portions lle dwi eitha big portions, so dwi'n meddwl bod hwnna gyda fi. Matthew yn hyderus felly. Fi ddim yn credu bod fi wedi gwneud yn digon dda hwnna. Os dim diddorol dim fi bita o Stilton i ddweud y gwir i chi. Mae fe'n tyfu byd ei hun ar y caws, so dim diddorol dim fi. Fi'n credu bod fi wedi dod i ben nawr. Os dim bita fel blocyn mas o Stilton yn iach, un achos o'r high fat content, a ddau achos yn meddwl ti'n stal. A dwi'n licio Stilton, ond it wasn't on, Ta be, dwi ddim mynd i twtio y caws. Iolo yn gadael y caws felly fydd yn cyfri yn ei erbyn o. Tra bod Ala wedi chwalu'r caws ac erbyn hyn ar y beans. Trifle, gyda llaw fi, newydd cael gwyneb fi wedi gwneud, ond i fel a sgwpo fe mas, fel sgwpo pŵ, fel ci fi. O'n i wedi meddwl, o ie, tactical, neu stopio ar ôl y watermelon, a wedyn, o'n i just fel, o, na'n give it a go. Ond dwi'n hapus nes i wneud o gyd, a nes i tria'r caws. You can do, Brucey. Go on, Brucey! Oh. Efo dim ond 4 pechadur yn cyrraedd y treifl, mae'n ras rhwng Alaw, Matthew, Yasmin, a Lex. Fi'n mynd poen. Thank you. Ond dim ond Glyn sy'n gwybod pwy oedd gyfle yma, ac felly yn ennill y gadwyn Bolgarwch. Ti fewn, Glyn? Helo! Bolgarwch! Cymryd lle ti ba? Dwi'n dweud... Mae hwn i'r stripper mwy o wir. Dwi'n dweud Lex. Guys, ser mi gobro i o. Ti well? Ow, wow, man. Oh my God!
diolch i Iesu Chris. Baked beans, Mr Hines. I'll try tho. Oh my god, fi di ennill! Guys, stop! Mae'n meddwl fi'n tew ac yn cael ei bwyd rhy gormod. Ia wir, Lex yn gorffan y cwbl mewn 2 funud 22 eiliad. Oedd yn bron i 2 funud yn gynt na'r ffefryn, Matthew. Dwi'm yn siŵr pam na fo oedd y ffefrit, achos nath o fythu bob challenge trio bita fyd do. Be gallu wei, guys, fi'n fat bitch ac yn cael ei bwyd. O'n i'n bound i ennill y challenge yna, so fi'n proud. Cymryd rhan sy'n bwysig. Cymryd rhan sy'n pwysig. Ennill yn priority. Nes i wneud yn iawn, do. Na, do? Nes i wneud yn iawn. O na, do? Just y caws na, achos nes i wneud bait yn efo. A wedyn nes i, shit, ma' hwnna'n afiach e. A wedyn, o'n i'n cael job i actually gnoi fo, so o'n i'n grisio dŵr. Nath hwnna delay o fi, good few seconds. So fo'n fwy o bwyd, ella so fo'n stryglo. Dyna dwi'n licio meddwl. Mae dy math, gyfres ar y lle, trio bita, trio ffocin ffeilo. Nath e'n crap nes i ennill. Y brenhines yn trwy'r amser yn dod ar y top. Nes ymlaen ar y lle. Sorry, Anna. I don't understand you. Ti'n mor mental, ti wedi cael guts full o hwn nawr. Ond nes i'n cymryd y ffigyn teitlo fi! Diolch yn fawr, Sarah. Oh, sbio? Bitches. Fi yn friggin tampin. A little hoot, little fucking chinwag. Fi'n fuming.